ono gaki itari asubupi onya turiri uchi tugutarira bamino abamino bakonyakurira ofio gigali bakona goteba gaki umwana ominto nga yachiete gaki umwana ominto twan chaine nga yachiete tokora imoka elimo igo nebuseki useno naga karatasi ga obegeta naga kuota mabuga nakanyanya ga buno nakamo buna chiabere iguru okobe igo oende burungi igo chikora abamino bakumanye murabane gaki abana baminto tabatali please abantu barorokonyora ere kunachieta sachiete ochire pi bagoteba nga mwengu nenyoni no mwengu gaki iganga eruchire pi totally tanya koenda korra abantu bamwabo gaki abana bamwabo bagendrete kuburiga gaki ntwabwata omwana ominto uri kurukucharisiga charisi ominto nga yachiete gose gaki charisi ominto nga yakare nakanyomete gose gaki gaki omwana ominto nga yakare gaki bosi buli ominto nga yakare gose toigwe tochire narobi bosi buli ominto nga yakare mama nkwanyu ominto gose nkwanyore to omwana nonoyo bosi buli nga yakare bono kwanyora nga abantu bane bakonyako monta kurwara none chialisa nshapima kwara zangu monta kurwara none chialisa asengenje yawo possible go sasengenje yawo chialisa go sasengenje yawo nyarebe tabatali tatemba tebiga abana baminto tiga tuatarana okonyora omwana onywamire none omwana ogotena gaki to imoka burungi kabisa kara cheki gaki baminto tato minto no ale genda kararo tato mino galia chenganere kabisa kabaraze nura duniani karagamba na tato mino 1 2 3 4 5 omotevi tata ali semenyete na bonde fer smart mbuyande goseninchande getenchire tato mi nago konye okay baba linaye ninjuka gaiganka karagamba na mamo mino mwaroranire abantu gali gojijinse gali bakwana kwani abairi nabazani mapema alira nande gazi yao very smart, very accurate, very intelligent. Bona yoroje kabisa bi ngabona nkwanyore mirimo ngaeno mo KDF kwara zako bono ga kaliga ali KDF ga buya urende bono bo sigali bote I don't know KDF nikira kirende no ga kaligo chigiga alia arabu manyanga ngankwana kwenda sino bakorore bakumanye tata igere pamanyanga omwana oyo ito no alinge iga ya nonyorete getieke no twagakira omopira very smart gaki nonyorete ya omuisia nonyorete nganga no twakarobiri chinsuru chaya okay aye baba nonyorete ga no twagakira onyuro twagakire buya iga twasikaine buya gaki baba koraiga imoka immediately kwagenda kwara koraki mwara kwana ninkagi galia abantu baminto andonsi byasemule neba kore chinsemo chia ngumbu kara saberusa mene moteko era papa inchupa kankagi gaiga lirora abantu bamino neba kore andonsi byasorabe andonsi byasemontegerete korwa imoka kego genda kwani abantu bamino gali abasani bamino gali bonse kwenda nali ebintu bigo chibya baburungi lakini urojaje kabisa nabo kirete umaete kabisa ngana bwate kasi ni anole ko kudomini nyangalezi nanya komorra kaki nanya komorra okay togotara lindo morore usita gutara korore yani mumira neiga moeta itali aliase mwaga akire nonye noboche pole sana nimeshapima aliasemwa gakire gali chinkanda gali ya kiaranji ya kabeiro aliasemwa gakire totebe goso uchua mapema muri gali gali igerna libinto bigo chabya burungi bona yoro chokire igokire ogocha kuyugugosire tio boroso enogoro mwana ule ochiole sikupemberezi talira na abamino sikupemberezi gwara sikuzoroli never